Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Бусалба вежарий, йижарий, алхьамдулиллах, АллахӀан пурбанца вайна могӀарехь юха а арадаьлла нохчийн жайнаш юкъахь уггар сийлахь а, деза а долу жайна. Цул хьалха хӀокху жайнан тираж 2000 бен яцара, делахь а и жайна ша дукха сихонца Нохчийчохь, ерриг Европехь вайнехан наха дӀаэцира. ХӀара жайна шолгӀа араяьлла тираж, иштта хӀара жайна гош дина волу вайн ваша Турпалин кӀант Фарукъ, АллахӀ Дала Ӏалаш войла, и массо а чу гучу наха шен аьттонна хьайна юха 2000 тираж арахетта. Делахь а хӀинца арахецачу хенан чохь хӀокху тӀехь хьалххецачул дуккха а тӀаьхьа кхин къахьегна, болх а бина, дуккха а тадина, деша а, кхета а атта долуш арахецна ду жайна. ХӀокху Къуръанан нохчийн маттан маьӀнаш дохуш 15 шарахь къахьегна болх бина хӀокху жайна тӀехь. Болх алсам бар бахьана, хӀокху жайнашца, хӀокху Къуръанца дӀахьош могӀарехь гочдеш дуккха а жайнаш хилар цхьаъ а ду, шолгӀа хӀара сийлахь волчу АллахӀан калам хилар хӀокхунна леррина тӀе терго тӀегӀайтарна. ХӀара гочдина даьллачул тӀаьхьа, арадаьллачул тӀаьхьа вайн нохчийн къомана бархӀ Ӏилман стагах деша а деш, талла а талла чекхдаьлла а ду хӀара, цул совнаха нохчийн маттан кхаа говзанчо деша а ду хӀара. ТӀаккха хӀара жайна гочдеш вайн вашас Фарукъас баккхий Ӏеламнехан, мазхӀабан дайшин 15 тафсир чуьра пайданаш хьаэцна а ду хӀара. ХӀара жайна шена дезаш волчо цунна аьтто хир бу, Дала мукъалахь, Instagram «Вай книга» олуш агӀон тӀехь вайна шен заказать дан, муьлххачу Европе дӀадахьийта, хӀо аьтто болчо хилийта нохчийн маттан маьӀнаш а даьхна сийлахь волчу АллахӀан калам хӀораммо шен-шен хӀусамехь. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.